Pesta Kesenian Bali kaping 47 nenten wantah nyuguhang kesenian turmaning kabudayaan Bali, nanging taler kadagingin stand pameran sane ngedautin manah, silih tunggilnyane stand bunga anggrek. Tios sesolahan seni sane ngedautin manah penontone, saha makudang-kudang soroh ajengan, krama sane rauh ring Taman Budaya Art Center pinaka parikrama Pesta Kesenian Bali kaping 47, sida rauh ka stand anggrek. Krama sane nuenang stand anggrek Linda maosang, akeh soroh anggrek sane mapajang, nanging sane dahat akeh karuruh krama inggih punika soroh anggrek dendrobium saha anggrek bulan. Tios arga sane nenten dahat mael, soroh anggrek inucap dangan pisan kapretenin. Tios madol, dane taler nyobiang indik tata cara mretenin anggrek, mangdane sida mentik luih tur becik. Harus, karena saya nggak mau orang itu beli anggrek itu cuman sekali. Jadi mereka tuh harus tahu setidaknya cara nanamnya dulu deh. Karena ini anggrek banyak yang bertanya juga, apakah ini boleh ditanam pakai tanah? Wah, itu sudah salah besar ya. Anggrek tidak boleh ditanam pakai media tanah, kecuali memang ada beberapa jenis anggrek yang jenis anggrek tanah itu memang bisa. Kalau anggrek sebenarnya itu gampang ya. Yang paling gampang itu mereka itu tempel aja di pohon, pohon jepun atau pohon apa deh yang besar. Karena mereka tuh bisa mencari makanan di pohon tersebut. Jadi kadang-kadang kita tuh males untuk mupuk atau apa. Jadi lebih bagus itu ditempel. Tingkat resiko kematiannya tuh kecil. Antuk arga 40.000 rupiah, pangunjung sida molihang asiki bibit anggrek. Rauh ka stand anggrek, pastika sida ngwewehin panguruhan indik tata cara mretenin anggrek. Sukma Bali TV.